วันนี้ก็เป็นวันพระ ตรงกับวันขึ้น 8 ค่ำเดือน 5 ก็เห็นเขาเตรียมหนังสือสวดเมตตาใหญ่วันนี้ เมตตาเป็นกรรมฐานกองหนึ่ง เป็น อารักขกรรมฐาน กรรมฐานที่ช่วยประคองกรรมฐานหลักนะ ในการปฏิบัติสติปัฏฐานเนี่ย ท่านบอกว่ามีกรรมฐานอยู่นะ เป็นพี่เลี้ยงในการที่จะทำให้การปฏิบัติสติปัฏฐานเป็นไปได้ด้วยดีนะ ก็มีเมตตา มรณสติ อสุภกรรมฐาน แล้วก็พุทธานุสติ สี่อย่างนะ เปรียบเสมือนพระราชาที่ไปออกรบอย่างพระนเรศวรเนี่ย ท่านทรงช้างศึกก็จะมีคนนะ เรียกว่าทหารนะ ที่นะ คอยรักษาขาช้างนะ ไม่ให้ช้างล้มนะ ทหารยืนคอยปกป้องรักษาขาของช้างของพระมหากษัตริย์ ซึ่งจะออกศึกรบนะ เขาเรียกว่าศึกยุทธหัตถีนะ กรรมฐานทั้งสี่นี่ก็เหมือนกัน คอยรักษากรรมฐานหลัก เมตตานะ ท่านบอกว่าเวลาก่อนที่เราจะแผ่ให้บุคคลอื่นก็พยายามนะ ให้นึกถึงตัวเองก่อน แผ่ให้ตัวเอง เมื่อบุคคลมีกำลังมาก มีกำลังใจมากๆ จึงน้อมจิตแผ่ไปให้บุคคลอันเป็นที่รักก่อน แล้วก็บุคคลที่เราอาจจะไม่รู้จักไม่เคยเห็น แผ่ไปในสัตว์ทั้งหลาย จนกระทั่งจิตใจยังมีกำลัง ก็สามารถแผ่ไปให้คนที่เราโกรธเกลียด คนที่เราไม่ชอบนะ แล้วก็เมตตาเนี่ยเป็นสิ่งที่น่าอัศจรรย์ ถ้าเราสามารถปรารถนาให้คนอื่นได้รับความสุขได้ แต่ว่าความสุขกลับมาปรากฏที่ใจนะ ของเราเองนะ ที่เรากำลังแผ่เมตตานะ หลวงปู่แหวนท่านบอกว่า เมตตาโลโกปัตถัมภิกานะ เมตตาธรรมเป็นเครื่องค้ำจุนโลก คนเราที่ว่ามีชีวิตอยู่ได้รับความสุขสะดวกสบายก็เพราะว่ามีเมตตา เช่นนะ พ่อแม่มีเมตตาต่อลูก พระมหากษัตริย์มีเมตตากับพสกนิกรนะ ครูบาอาจารย์มีเมตตาต่อศิษย์นะ คนทั้งหลายเมื่อมีเมตตาต่อกันแล้ว กิเลสสามกองใหญ่เนี่ย โลภ โกรธ หลงเนี่ย ไม่เกิดขึ้นนะ กับบุคคลที่เรามีเมตตานะ แม้แต่ว่าลูกเราที่เรารักมากๆ มีเมตตามาก เราก็ไม่ได้อยากจะได้นะ ของลูกนะ แล้วก็แม้เขาจะทำให้ไม่สบายใจก็ไม่มีความโกรธความหลงเนาะ วันนี้ก็เป็นวันพระ ก็ประกาศประชาสัมพันธ์นิดหนึ่ง เพราะว่ามีโยมเข้ามาปฏิบัติธรรมเยอะ หลายคนก็อาจจะมาครั้งแรกนะ ที่วัดร่ำเปิงตะโปธารามก็มีกิจกรรมในวันพระ ในการเวียนเทียนนะ รอบองค์พระเจดีย์นะ เวลา 20 นาฬิกา 2 ทุ่มโดยประมาณ วันโกนกับวันพระก็จะมีกิจกรรมพิเศษ แต่ก็ให้โยคีนักปฏิบัตินะ พยายามเจริญสตินะ คือมีสติในการร่วมกิจกรรม หมายความว่าไม่ทิ้งกรรมฐาน คือไม่ทิ้งคำบริกรรมกำหนดนะ ก็จะได้สวดมนต์ทำวัตรในภาคเย็นนะ ครับ สมควรแก่เวลา นิมนต์พระภิกษุสงฆ์เจริญพรแม่ชีโยคี คุกเข่ากราบพระพร้อมกัน Añjalī vandā abhivād. Añjalī vandā abhivād. Añjalī vandā abhivād. Añjalī vandā añjalī. ขอโอกาส ขออนุญาตครูบาอาจารย์ พระมหาเถระ พระเถรานุเถระ พระมัชฌิมพระนวกะ แม่ชีโยคี ในการเป็นต้นเสียงทำวัตรเย็นในวันนี้ เปิดหนังสือสวดมนต์พิธีเล่มเหลืองหน้า 9 ทำวัตรเย็น Yo so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho, svākkhāto yena bhagavatā dhammo, supaṭipanno yassa bhagavato sāvakasaṅgho, tammayaṃ bhagavantaṃ sadhammaṃ sasaṅghaṃ, imehi sakkārehi yathārahaṃ āropitehi abhipūjayāma. Sādhu no bhante bhagavā suciraparinibbutopi, pacchimājanatānukampamānasā, ime sakkāre duggatapaṇṇākārabhūte paṭiggaṇhātu, amhākaṃ dīgharattaṃ hitāya sukhāya. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Handa mayaṃ buddhassa bhagavato pubbabhāganamakārañceva buddhānussatinayañca karoma se. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Taṃ kho pana bhagavantaṃ evaṃ kalyāṇo kittisaddo abbhuggato. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Handa mayaṃ buddhābhigītiṃ karoma se. Buddhavārahantavaratādiguṇābhiyutto suddhaṃ siyamhi karuṇāhi samāgatatto bodhesi yo sujanataṃ kamalaṃ va sūro vandāmahaṃ tamaraṇaṃ sirasā jinendaṃ. Buddho yo sabbapāṇīnaṃ saraṇaṃ khemamuttamaṃ paṭhamānussatiṭṭhānaṃ vandāmi taṃ sirenahaṃ. Buddhassāhasmi dāso va buddho me sāmikissaro. Buddho dukkhassa ghātā ca vidhātā ca hitassa me. Buddhassāhaṃ niyyādemi sarīrañjīvitañcidaṃ. Vandantohaṃ carissāmi buddhasseva subodhitaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena vaḍḍheyyaṃ satthu sāsane. Buddhaṃ me vandamānena yaṃ puññaṃ pasutaṃ idha, sabbepi antarāyā me māhesuṃ tassa tejasā. Kāyena vācāya va cetasā vā, buddhe kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, buddho paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va buddhe. Handa mayaṃ dhammānussatinayaṃ karoma se. Svākkhāto bhagavatā dhammo, sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko, opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Handa mayaṃ dhammābhigītiṃ karoma se. Svākkhātatādiguṇayogavasena seyyo, yo maggapākapariyattivimokkhabhedo, dhammo kulokapatanā tadadhāridhārī, vandāmahaṃ tamaharaṃ varadhammametaṃ. Dhammo yo sabbapāṇīnaṃ saraṇaṃ khemamuttamaṃ, dutiyānussatiṭṭhānaṃ vandāmi taṃ sirenahaṃ. Dhammassāhasmi dāso va, dhammo me sāmikissaro. Dhammo dukkhassa ghātā ca vidhātā ca hitassa me. Dhammassāhaṃ niyyādemi sarīrañjīvitañcidaṃ. Vandantohaṃ carissāmi dhammasseva sudhammataṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena vaḍḍheyyaṃ satthu sāsane. Dhammaṃ me vandamānena yaṃ puññaṃ pasutaṃ idha, sabbepi antarāyā me māhesuṃ tassa tejasā. Kāyena vācāya va cetasā vā, dhamme kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, dhammo paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va dhamme. Handa mayaṃ saṅghānussatinayaṃ karoma se. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo, anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Handa mayaṃ saṅghābhigītiṃ karoma se. Saddhammajo supaṭipattiguṇābhiyutto, yoṭṭhabbidho ariyapuggalasaṅghaseṭṭho, sīlādidhammapavarāsayakāyacitto, vandāmahaṃ tamariyāna gaṇaṃ susuddhaṃ. Saṅgho yo sabbapāṇīnaṃ saraṇaṃ khemamuttamaṃ, tatiyānussatiṭṭhānaṃ vandāmi taṃ sirenahaṃ. Saṅghassāhasmi dāso va, saṅgho me sāmikissaro. Saṅgho dukkhassa ghātā ca vidhātā ca hitassa me. Saṅghassāhaṃ niyyādemi sarīrañjīvitañcidaṃ. Vandantohaṃ carissāmi saṅghassopaṭipannataṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena vaḍḍheyyaṃ satthu sāsane. Saṅghaṃ me vandamānena yaṃ puññaṃ pasutaṃ idha, Sabbepi antarāyā me māhesuṃ tassa tejasā. Kāyena vācāya va cetasā vā, saṅghe kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, saṅgho paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va saṅghe. Handa mayaṃ sarabaññena buddhamaṅgalagāthāyo bhaṇāma se. Sambuddho dipadaṃ seṭṭho nisinno ceva majjhime, Koṇḍañño pubbabhāge ca āgaṇeyye ca Kassapo, Sāriputto ca dakkhiṇe haratiye Upālī ca pacchimepi ca Ānando bhāyābhe ca Gavampati. Moggallāno ca uttare isānepi ca Rāhulo, ime kho maṅgalā buddhā sabbe idha patiṭṭhitā, vanditā te ca amhehi sakkārehi ca pūjitā. Etesaṃ ānubhāvena sabbasotthī bhavantu no. Iccevamantantanamassaneyyaṃ namassamāno ratanattayaṃ yaṃ puññābhisandaṃ vipulaṃ alatthaṃ tassānubhāvena hatantarāyo. เปิดไปหน้า 26 หน้า 26 Handa mayaṃ atītapaccavekkhaṇapāṭhaṃ bhaṇāma se. Ajja mayā apaccavekkhitvā yaṃ cīvaraṃ paribhuttaṃ, taṃ yāvadeva sītassa paṭighātāya, uṇhassa paṭighātāya, ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya, yāvadeva hirikopinapaṭicchādanatthaṃ. Ajja mayā apaccavekkhitvā yo piṇḍapāto paribhutto, So neva davāya na madāya na maṇḍanāya na vibhūsanāya, yāvadeva imassa kāyassa ṭhitiyā yāpanāya vihiṃsuparatiyā brahmacariyānuggahāya. Iti purāṇañca vedanaṃ paṭihaṅkhāmi navañca vedanaṃ na uppādessāmi. Yātrā ca me bhavissati anavajjatā ca phāsuvihāro cāti. Ajja mayā apaccavekkhitvā yaṃ senāsanaṃ paribhuttaṃ, taṃ yāvadeva sītassa paṭighātāya, uṇhassa paṭighātāya, ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya, yāvadeva utuparissayavinodanaṃ paṭisallānārāmatthaṃ. Ajja mayā apaccavekkhitvā yo gilānapaccayabhesajjaparikkhāro paribhutto, so yāvadeva uppannānaṃ veyyābādhikānaṃ vedanānaṃ paṭighātāya, abyāpajjhaparamatāyāti. Handa mayaṃ uddissanādhiṭṭhānagāthāyo bhaṇāma se. Iminā puññakammena upajjhāyā guṇuttarā, ācariyūpakārā ca mātā pitā ca ñātakā, suriyo candimā rājā guṇavantā narāpi ca, brahmamārā ca indā ca lokapālā ca devatā, yamo mittā manussā ca majjhattā verikāpi ca, sabbe sattā sukhī hontu puññāni pakatāni me, sukhañca tividhaṃ dentu khippaṃ pāpetha vo mataṃ. Iminā puññakammena iminā uddisena ca, khippāhaṃ sulabhe ceva taṇhupādānachedanaṃ. Ye santāne hīnā dhammā yāva nibbānato mamaṃ, nassantu sabbadā yeva yattha jāto bhave bhave. Ujucittaṃ satipaññā sallekho viriyamhinā, mārā labhantu nokāsaṃ kātuñca viriyesu me. Buddhādhipavaro nātho dhammo nātho varuttamo, nātho paccekabuddho ca saṅgho nāthottaro mamaṃ. Tesottamānubhāvena mārokāsaṃ labhantu mā. ครับ วันนี้สวดเมตตาใหญ่นะครับ วันพระ หน้า 34 เนาะ เล่มใหม่ เมตตาใหญ่ เมตตาใหญ่เล่มใหม่ หน้า 34 นะครับ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tatra kho bhagavā bhikkhū āmantesi bhikkhavoti. Bhadanteti te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Mettāya bhikkhave cetovimuttiyā āsevitāya bhāvitāya bahulīkatāya yānīkatāya vatthukatāya anuṭṭhitāya paricitāya susamāraddhāya ekādasānisaṃsā pāṭikaṅkhā. Katame ekādasa? Sukhaṃ supati, sukhaṃ paṭibujjhati, na pāpakaṃ supinaṃ passati, manussānaṃ piyo hoti, amanussānaṃ piyo hoti, devatā rakkhanti, nāssa aggi vā visaṃ vā satthaṃ vā kamati, tuvaṭaṃ cittaṃ samādhiyati, mukhavaṇṇo vippasīdati, asammūḷho kālaṃ karoti, uttariṃ appaṭivijjhanto brahmalokūpago hoti. Mettāya bhikkhave cetovimuttiyā āsevitāya bhāvitāya bahulīkatāya yānīkatāya vatthukatāya anuṭṭhitāya paricitāya susamāraddhāya ime ekādasānisaṃsā pāṭikaṅkhā. Atthi anodhiso pharaṇā mettā cetovimutti. Atthi odhiso pharaṇā mettā cetovimutti. Atthi sāpharaṇā mettā cetovimutti. Katīhākārehi anodhiso pharaṇā mettā cetovimutti. Katīhākārehi odhiso pharaṇā mettā cetovimutti. Katīhākārehi disāpharaṇā mettā cetovimutti. Pañcahākārehi anodhiso pharaṇā mettā cetovimutti. Sattahākārehi hi odhiso pharaṇā mettā cetovimutti dasahākārehi disā pharaṇā mettā cetovimutti katamehi pañcahākārehi anodhiso pharaṇā mettā cetovimutti sabbe sattā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pāṇā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe bhūtā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puggalā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe attabhāvapariyāpannā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Imehi pañcahākārehi anodhiso pharaṇā mettā cetovimutti katamehi sattahākārehi odhiso pharaṇā mettā cetovimutti sabbā itthiyo averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe purisā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe ariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe anariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe devā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe manussā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe vinipātikā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Imehi sattahākārehi odhiso pharaṇā mettā cetovimutti katamehi dasahākārehi disā pharaṇā mettā cetovimutti. Sabbe puratthimāya disāya sattā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. viharantu sabbe. Pacchimāya disāya sattā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu sabbe. Uttarāya disāya sattā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu sabbe. Dakkhiṇāya disāya sattā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu sabbe. Puratthimāya anudisāya sattā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu sabbe. Pacchimāya anudisāya sattā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu sabbe. Uttarāya anudisāya sattā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu sabbe. Dakkhiṇāya anudisāya sattā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu sabbe. Heṭṭhimāya disāya sattā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu sabbe. Uparimāya disāya sattā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu sabbe. Puratthimāya disāya pāṇā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu sabbe. Pacchimāya disāya pāṇā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu sabbe. Uttarāya disāya pāṇā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu sabbe. Dakkhiṇāya disāya pāṇā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu sabbe. Puratthimāya anudisāya pāṇā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu sabbe. Pacchimāya anudisāya pāṇā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu sabbe. Uttarāya anudisāya pāṇā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya anudisāya pāṇā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe heṭṭhimāya disāya pāṇā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uparimāya disāya pāṇā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya disāya bhūtā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya disāya bhūtā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya disāya bhūtā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya disāya bhūtā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya anudisāya bhūtā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya anudisāya bhūtā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya anudisāya bhūtā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya anudisāya bhūtā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe heṭṭhimāya disāya bhūtā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uparimāya disāya bhūtā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya disāya puggalā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya disāya puggalā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya disāya puggalā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya disāya puggalā, averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya anudisāya puggalā, averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya anudisāya puggalā, averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya anudisāya puggalā, averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya anudisāya puggalā, averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe heṭṭhimāya disāya puggalā, averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uparimāya disāya puggalā, averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya disāya attabhāvapariyāpannā, averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya disāya attabhāvapariyāpannā, averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya disāya attabhāvapariyāpannā, averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya disāya attabhāvapariyāpannā, averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya anudisāya attabhāvapariyāpannā, averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya anudisāya attabhāvapariyāpannā, averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya anudisāya attabhāvapariyāpannā, averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya anudisāya attabhāvapariyāpannā, averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe heṭṭhimāya disāya attabhāvapariyāpannā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uparimāya disāya attabhāvapariyāpannā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbā puratthimāya disāya itthiyo averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbā pacchimāya disāya itthiyo averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbā uttarāya disāya itthiyo averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbā dakkhiṇāya disāya itthiyo averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbā puratthimāya anudisāya itthiyo averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbā pacchimāya anudisāya itthiyo averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbā uttarāya anudisāya itthiyo averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbā dakkhiṇāya anudisāya itthiyo averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbā heṭṭhimāya disāya itthiyo averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbā uparimāya disāya itthiyo averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya disāya purisā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya disāya purisā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya disāya purisā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya disāya purisā averā abyāpajjhā sampajānīha, sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya anudisāya purisā averā abyāpajjhānīha, sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya anudisāya purisā averā abyāpajjhānīha, sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya anudisāya purisā averā abyāpajjhānīha, sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya anudisāya purisā averā abyāpajjhānīha, sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe heṭṭhimāya disāya purisā averā abyāpajjhānīha, sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uparimāya disāya purisā averā abyāpajjhānīha, sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya disāya ariyā averā abyāpajjhānīha, sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya disāya ariyā averā abyāpajjhānīha, sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya disāya ariyā averā abyāpajjhānīha, sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya disāya ariyā averā abyāpajjhānīha, sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya anudisāya ariyā averā abyāpajjhānīha, sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya anudisāya ariyā averā abyāpajjhānīha, sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya anudisāya ariyā averā abyāpajjhānīha, sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya anudisāya ariyā averā abyāpajjhānīha, sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe heṭṭhimāya disāya ariyā averā abyāpajjhānīha, sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uparimāya disāya ariyā averā abyāpajjhānīha, sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya disāya anariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya disāya anariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya disāya anariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya disāya anariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya anudisāya anariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya anudisāya anariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya anudisāya anariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya anudisāya anariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe heṭṭhimāya disāya anariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uparimāya disāya anariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya disāya devā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya disāya devā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya disāya devā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya disāya devā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya anudisāya devā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya anudisāya devā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya anudisāya devā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya anudisāya devā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe heṭṭhimāya disāya devā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uparimāya disāya devā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya disāya manussā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya disāya manussā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya disāya manussā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya disāya manussā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya anudisāya manussā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya anudisāya manussā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya anudisāya manussā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya anudisāya manussā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe heṭṭhimāya disāya manussā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uparimāya disāya manussā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya disāya vinipātikā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya disāya vinipātikā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya disāya vinipātikā averā abyāpajjhā pajānīha, sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya disāya vinipātikā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe puratthimāya anudisāya vinipātikā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe pacchimāya anudisāya vinipātikā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uttarāya anudisāya vinipātikā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe dakkhiṇāya anudisāya vinipātikā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe heṭṭhimāya disāya vinipātikā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Sabbe uparimāya disāya vinipātikā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu ti. Imehi dasahākārehi disāpharaṇā mettācetovimutti sabbesaṃ sattānaṃ pīḷanaṃ vajjetvā apīḷanāya, appamādaṃ vajjetvā anupaghātena, santāpaṃ vajjetvā asantāpena, pariyādānaṃ vajjetvā apariyādānena, vihesaṃ vajjetvā avihesāya, sabbe sattā averino hontu mā verino, sukhino hontu mā dukkhino, sukhitattā hontu mā dukkhitattāti. Imehi aṭṭhahākārehi sabbe satte mettāyatīti mettā. Taṃ dhammaṃ cetayatīti ceto. Sabbabyāpādapariyuṭṭhānehi muccatīti vimutti. Mettācetovimutti cāti mettācetovimutti. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena cāpyāhunāyāsena sadā sotthī bhavantu te. Bhavantu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. ครับ ขอนิมนต์พระภิกษุสงฆ์คุกเข่ากราบพระอาจารย์เจ้าคุณพร้อมกัน แม่ชีโยคีกราบทีหลัง Añjalī vandā abhivād. Añjalī vandā abhivād. Añjalī vandā abhivād. Añjalī vandā añjalī. Añjalī vandā abhivād. Añjalī vandā abhivād. Añjalī vandā abhivād. Añjalī vandā añjalī. ขออนุโมทนาต่อกุศลศรัทธา ที่พวกเราทั้งหลายได้กระทำบำเพ็ญ ขอบุญนี้จงเป็นอานิสงส์ให้เราเจริญในสัมมาปฏิบัติ เพื่อความดับทุกข์ เพื่อพระนิพพานเป็นที่สุด จงมาเกิดผลแก่พวกเราทั้งหลาย จงทุกทั่วหน้ากันด้วยเทอญ สาธุ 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 ในคัมภีร์อลังการ ท่านได้กล่าวถึงการไหว้สี่อย่างด้วยกัน ในช่วงนี้ท่านนายกรัฐมนตรีอินเดีย นเรนทรา โมดี ได้มาเยี่ยมประเทศไทยเรานะ มาเป็นแขก ท่านได้เข้าไปไหว้พระที่วัดเชตุพน ไปถวายสังฆทาน ไปทำบุญ ท่านเข้าไปในอุโบสถเนี่ย ท่านถอดรองเท้า นายกของเราได้ถอดรองเท้าไปด้วย เหมือนกับว่า เนี่ย ประเวณีของคนอินเดีย ของคนไทยเราแต่เดิม แม่นของพม่าอะไรเนี่ย เข้าวัดต้องถอดรองเท้า การกราบการไหว้ เคารพ แสดงความเคารพ ซึ่งพระรัตนตรัย แต่ว่าประเพณีไทยเหล่านี้รับมาจากตะวันตก ทั้งก็เมื่อใส่ชุดข้าราชการ ก็สวมรองเท้า ใส่ชุดข้าราช จะเป็นทหาร ตำรวจอะไรก็สวมรองเท้า เข้าในภายในโบสถ์วิหาร เข้าในศาสนสถาน ก็ประเภทพม่าเนี่ย แม้แต่ผู้นำโลกเนี่ย ถ้าเข้าไปสู่วัดพระราชเวดากอง ก็ต้องถอดรองเท้านะ พระไทยเราก็ต้องถอดรองเท้า เขตเข้าไปในพื้นที่ของวัด สมัยก่อนอาจารย์เป็นเด็ก เป็นเด็กตัวน้อยเนี่ย หรือว่าร่วมเป็นเณรเป็นเด็กนะ วัดตามชนบทรอบนอก เขายังถอดรองเท้า ชาวบ้านเนี่ย หิ้วรองเท้า เข้าออกจากมา ไม่สวมรองเท้า มีโยมมาวัดเนี่ย มันมีทางลัด ต่านผ่านเข้าวัด เขาก็เมื่อถึงประตูวัดเขาก็ถอดรองเท้า เดินผ่านวัดไปก็ไปสวมรองเท้าต่อไปครับ ก็มีอยู่นะ แต่ปัจจุบันนี้เราสวมรองเท้ากันเป็นนิสัย แต่เราก็ถือว่า เราต้องแสดงความ ไม่เกิดทิฏฐิมานะ มีโยมคนหนึ่งเป็นลูกศิษย์วัดเราเหมือนกัน ตอนที่เข้าไปในงานพระราชทานพระไตรปิฎกกับพระเจ้าอยู่หัวพระราชการปัจจุบันเนี่ย ตอนนั้นพระองค์ยังเป็นพระบรมโอรสาธิราช พอทำภารกิจเสร็จเรียบร้อยแล้ว ในหลวงพระบรมหรือพระในหลวงกลับมาแล้ว โยมถอดรองเท้าทันที ทั้งสองสามีภรรยา แล้วก็ไปขอขมาพระประธาน ขอขมาพระรัตนตรัย ก็หิ้วรองเท้าลงไปวิหาร ออกจากพระวิหารไป ก็ความเคารพก็มีอยู่นะ แต่ก็ต้องเคารพในกฎเกณฑ์กติกาของทางบ้านเมืองนะ ในการกราบไหว้เหมือนกัน เขาก็แสดงความเคารพ กราบไหว้นี่มันมีอยู่สี่อย่าง อย่างที่อาจารย์กล่าวเมื่อกี้เนาะ ประเภทที่หนึ่งเขาเรียกว่า ลาภวันทนา การกราบการไหว้เพราะเห็นแก่ลาภ เรายกมือไหว้เขา ขอเขาเพราะเห็นแก่ลาภ อย่างไม่ขอทานหรือไหว้ ขอเถอะ ขอเถอะ ยกมือไหว้ นั่นไม่ก็เห็นแก่ลาภ หรือเราไปขอกับเทวดาเจ้า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ได้นั้นได้นี้ ขอได้ลาภได้ยศ ได้ถูกหวยรวยเบอร์อะไรก็ตามแต่นะ ก็ขอยกมือไหว้ อันนี้เขาเรียกว่า ลาภวันทนา ไปขอ อันที่สองนี่ ภยวันทนา ไหว้เพราะกลัว เหมือนกับว่าเรากลัวผีสางนางไม้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรก็ เรายกมือไหว้ขอชีวิต ขอความปลอดภัย เหมือนกับว่าเรานั่งรถไป หรือว่าขับรถไปในระหว่างทางนั้น มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างนี้นะ เราก็ยกมือไหว้ หรือว่ากดสัญญาณบีบแตร ขอแสดงความเคารพ ยกมือไหว้ กลัวว่าการเดินทางของเราจะไม่ปลอดภัย ขอความคุ้มครองอะไรอย่างเงี้ย นี่ว่าภยวันทนา อันที่สาม กุลาจาระวันทนา ไหว้ตามประเพณี หมายความว่าตามตระกูล หมายความว่าไหว้ตามประเพณีการไหว้ การไหว้ตามประเพณีการไหว้เนี่ยนะ ของอินเดีย ของเขมร ของอินโดนีเซีย หรือของอะไรก็ตามแต่ที่เขายกมือไหว้ ศรีลังกาเนี่ย เขาไหว้ในฐานะที่มันเป็นวัฒนธรรม ยกมือไหว้ แม้แต่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ก็ยกมือไหว้ เรียกว่ากุลาจาระวันทนา แต่ประเพณีไทยเรานี่ไหว้ยังมีแบบแผนกัน ไหว้ เหมือนกับว่าเรารับไหว้ผู้น้อย รับไหว้เด็ก รับไหว้ผู้น้อย เราจะต้องมือของเรายกมือไหว้ที่ไหน ยกมือไหว้ที่อก รับไหว้ ถ้าเป็นเพื่อน เป็นคนเสมอกัน เรายกมือไหว้เนี่ย เพื่อนรับมือไหว้ รับไหว้เพื่อน เนี่ย พอไหว้ประมาณนี้ เอาหัวไปป้องแตะคาง เอานิ้วชี้แตะประมาณปลายจมูกของเรานะ ถ้าไหว้ครูบาอาจารย์ ไหว้พ่อไหว้แม่เนี่ย เอาหัวแม่โป้งนี่จดระหว่างดั้งจมูกนะ เอานิ้วชี้ก็จดระหว่างคิ้วเนี่ย ไหว้พ่อไหว้แม่ ไหว้ครูบาอาจารย์ ถ้าไหว้พระรัตนตรัยล่ะ เอาหัวแม่โป้งจดระหว่างคิ้ว นิ้วชี้แตะหน้าผาก อันนี้เนี่ย แบบนี้นะ เราก็มีการไหว้เป็นสเต็ป สเต็ปนะ ไหว้พระรัตนตรัย เอาหัวแม่โป้งจดระหว่างคิ้ว นิ้วชี้แตะหน้าผาก ไหว้พ่อแม่ครูบาอาจารย์ ไหว้ผู้สูงที่เราเคารพนับถือ เอาหัวโป้งจดที่ปลายจมูก เอานิ้วชี้แตะระหว่างคิ้ว ถ้าไหว้ รับไหว้เพื่อนฝูง เพื่อนสนิทมิตรสหาย ก็เอาหัวโป้งจดระหว่างคาง แล้วไหว้ผู้น้อย เราไหว้ที่อกนี่นะ นี่ก็ควรเป็นการไหว้ตามที่ถือว่าเป็นประเพณีไทยแล้วนะ ที่ไหว้อยู่ในฐานะที่แตกต่างกัน หมายความว่าไหว้ศพ เราจะต้องแบมือ หมายความว่าไหว้ผู้ใหญ่ ไหว้คนจะต้องไหว้ประนมมือ กราบประนมมือ ถ้ากราบศพต้องแบมือ อย่างนี้เป็นต้นนะ ไหว้อันที่สี่คืออภิวันทนา ไหว้เพราะความศรัทธาเลื่อมใส เมื่อเราไหว้พระรัตนตรัยเนี่ย เราก็ไหว้ด้วยความศรัทธาเลื่อมใส อภิวาท ที่เราท่องนะ อัญชลี วันทา อภิวาท หัวต้องจดพื้นนะ ศอกต่อเข่า หน้าผากจดพื้น เนี่ย เรียกว่าอภิวาท ที่ว่าเป็นจังคประดิษฐ์นะครับ คือว่า เข่าสอง ศอกสอง หน้าผากหนึ่ง นะ แล้วเป็นจังคประดิษฐ์ เนี่ย การจับกลับเป็นจังคประดิษฐ์ก็ เราก็เอามาประยุกต์กับการกราบสติปัฏฐานนะ มันกราบสามครั้ง เราต้องให้แขน ให้เข่า ให้หน้าผากตกถึงพื้น แต่ว่าโยคีกราบอย่างนี้รู้สึกลำบากเนาะ แต่ถ้าเราเคยชินแล้ว กล้ามเนื้อเส้นเอ็นของเราก็ยืดหยุ่นดีแล้วก็กราบได้ พลิกหนอ พลิกหนอ พลิกหนอนะ จนได้ที่แล้วก็กราบได้ แต่ถ้าเรามาเป็นคนใหม่ล่ะ มันก็เจ็บก็ปวดนะ ก็ต้องทดสอบนะ เนี่ยเรากราบไหว้พระรัตนตรัย หรือว่ากราบไหว้ในสิ่งที่เราเคารพสูงสุดนะ ตอนนี้เรามาสวดเมตตา การสวดเพื่อให้เราได้น้อมนึกถึงสัตว์ในทางที่ก่อให้เกิดจิตเป็นบุญขึ้นมา เราแผ่เมตตา นี่นะ ถ้าเราได้เมตตาจิตเนี่ย เราจะได้อานิสงส์ซึ่ง 11 ประการนั่นแหละเนาะ ที่เราได้ท่องนะ ที่เราได้ท่องนะ Ekadasānisaṃsā pāṭikaṅkhā นะ Sukhaṃ supati ว่าตื่นเป็นสุข Sukhaṃ paṭibujjhati หลับเป็นสุข Na pāpakaṃ supinaṃ passati นอนหลับไม่ฝันร้าย Manussānaṃ piyo hoti ย่อมเป็นที่รักของมนุษย์ Amanussānaṃ piyo hoti เป็นที่รักของอมนุษย์ Devatā rakkhanti เทวดาย่อมคุ้มครองรักษา Nāssa aggi vā visaṃ vā satthaṃ vā kamati ไฟ ศัตรา อาวุธ ยาพิษ ย่อมไม่ทำลายคนนั้น Mukhavaṇṇo vippasīdati ผิว วรรณ ใบหน้าย่อมผ่องใส เนี่ย แล้วก็เมื่อเราปฏิบัติเนี่ย สมาธิย่อมตั้งมั่นได้ง่าย อันนี้ เนี่ย แล้วก็ ตายย่อมไม่หลงตาย Asammūḷho kālaṃ karoti ตายไม่หลงตาย ตายอย่างมีสติ แล้วก็เมื่อเราตายไปแล้วไม่ได้ไปเกิดไป เมื่อเรายังไม่ได้เป็นพระอรหันต์ก็ไปเกิดในพรหมโลก Tuvaṭaṃ cittaṃ samādhiyati สมาธิย่อมตั้งมั่น เนี่ย นี่คืออานิสงส์ 11 ประการนะ นี่เมตตา เราพยายามฝึก ให้จิตของเราให้เกิดเมตตา ก็หมายความว่า จิตจะฝึกเมตตาจิตก็คือฝึกไม่ให้เรามีความโกรธนั่นแหละ ฝึกให้เราละความโกรธ ความโกรธจะไม่เกิดกับเรา ความโกรธจะไม่เกิดกับคนที่มีเมตตาจิต นั่นนี่นะ นี่เราก็เพื่อให้เราฝึก เพื่อเราได้ฝึกจิตตัวเอง ให้มีเมตตา เพื่อให้เราละความโกรธเนี่ย พระองค์ก็สอนด้วยวิธีการสอนสาธยาย ให้มีเมตตาจิต ด้วยลักษณะที่ว่าเป็นโอทิสภาวนาเมตตา อโนทิสภาวนาเมตตา อโนทิสไม่เจาะจง อโนทิสภาวนาเมตตาไม่เจาะจง หมายความว่า แผ่เมตตาโดยไม่เจาะจง ก็คือเขาแผ่ว่า สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายเนี่ย ไม่เจาะจง จะเป็นคน จะเป็นสัตว์ จะเป็นมนุษย์เทวดา จะเป็นหญิงเป็นชายอะไรก็ได้ ไม่เจาะจง สัพเพสัตตา สัพเพปาณา สัพเพภูตา สัพเพปุคคลา สัพเพ อัตตภาวะปริยาปันนาเนี่ยนะครับ สัตว์ทั้งหลาย บุคคลทั้งหลาย ภูตทั้งหลาย นะ บุคคลทั้งหลาย อมนุษย์ทั้งหลาย เนี่ย แผ่แบบไม่เจาะจง แผ่จิตให้เราแผ่จิตของเราเนี่ย ให้กว้างขวางไป จิตของเราจะได้มีความชุ่มชื่นเยือกเย็น เหมือนกับว่าคนที่มีเมตตาก็เหมือนกันนะ ใครเข้าไปใกล้ ใครเข้าไปหาก็ย่อมรู้สึกเยือกเย็น มีความสุขอย่างนี้นะ อันที่สอง โอทิสภาวนาเมตตา หมายถึงว่า แผ่แบบเจาะจง เจาะจงนี่มุ่งหมายถึงว่า แผ่ให้หญิงก็ไม่ใช่ ก็ไม่มี ก็เว้นผู้ชายไป แผ่ให้ผู้ชายก็เว้นผู้หญิงไปเนี่ย แผ่ให้เทวดา แผ่ให้พระอริยะ แผ่ให้ปุถุชน เนี่ย แผ่ให้แก่มนุษย์ แผ่ให้แก่วินิปาติกสัตว์ เจาะจงลงไปนะ เจาะจงลงไปเป็นประเภทไหน เจ็ดประเภท เจ็ดประเภทก็คือหญิงหนึ่ง ชายหนึ่ง เทวดาหนึ่ง พระอริยะหนึ่ง ปุถุชนหนึ่ง แล้วก็มนุษย์หนึ่ง กับวินิปาติกสัตว์หนึ่ง ในเจ็ดประการ เจ็ดพวก เราแผ่เมตตา จิตเราจะก็มีความกว้างขวาง เหมือนกับว่า คนชาวพุทธ คนไทยหรือคนชาวพุทธเนี่ย ที่ได้เข้าถึงกุศลธรรม ก็แผ่เมตตาจิตไปทั่ว ไปให้แก่สรรพสัตว์ทุกทั่วหน้า เพราะว่าเราไม่เจาะจง แต่ตรงข้ามกับศาสนิกอื่นเนี่ย เขาเจาะจงว่าคนที่ ขอให้เทพเจ้าจงให้ความคุ้มครองศาสนิกของเขา แต่เขาไม่พูดที่จะคุ้มครองศาสนิกอื่นอย่างนี้เป็นต้นนะ นี่เราแผ่แล้วก็แผ่เมตตาแบบเจาะจง ไม่เจาะจง แล้วก็ต้องแผ่เป็นทิศด้วยนะ ทิศตะวันออก ทิศตะวันตก ทิศเหนือ ทิศใต้ ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ทิศตะวันออกเฉียงใต้ ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ทิศตะวันตกเฉียงใต้ ทิศเบื้องบน ทิศเบื้องล่าง 10 ทิศ ขอให้สัตว์ทั้งหลายจงมีความสุข ปราศจากความทุกข์ อย่าได้มีเวร อย่าได้มีภัย อย่าได้มีความลำบากเดือดร้อน ขอให้มีความสุข รักษาตนอยู่เถิด อย่างนี้ จะเห็นว่าท่านแผ่ไปกว้างขวางไปตามทิศต่างๆ เนี่ย เราจะแผ่ได้อย่างนั้นก็จิตใจของเราจะต้องมีสมาธิ จิตใจของเราจะต้องมีสติ มีความเพียร มีความพยายามที่จะทำคุณงามความดี แผ่อุทิศไปแก่สรรพสัตว์ทั้งหลายเนาะ เราจะเห็นว่าถ้าเรามีจิตแผ่เมตตาไปถึงสรรพสัตว์ทั้งหลาย ไปในทิศทั้ง 10 นะ ทั้งเจาะจงและไม่เจาะจงเนี่ย จิตใจของเรามันจะกว้างขวาง จิตใจของเรามันจะกว้างขวาง นี่ถ้าเราแผ่อย่างนี้ก็จิตของเราก็เป็นบุญมากนะ เป็นบุญขึ้นมากขึ้น เนี่ย มันเหตุการณ์ที่ว่าเกิดแผ่นดินไหว ประเทศไทยเราก็เกิดตึกถล่มแล้วยังกู้ไม่ได้เลย กู้ยังไม่เสร็จเลย ก็มีคนถึงแก่กรรมไป กู้ไม่ได้อีก อยู่ในนั้นน่ะ คนที่โชคดีมีปาฏิหาริย์ว่า ก็ยังกู้คนขึ้นมา ยังมีชีวิตอยู่อย่างนี้นะ แต่มันก็คงจะมี คงไม่เกิน 100 คนเนาะ แต่ประเทศพม่าเนี่ย เมียนมาเนี่ย ที่เมืองมันทะเลเนี่ย ที่ศูนย์กลางแผ่นดินไหวเนี่ย เมืองสะกาย คนตายไปไม่รู้จะเป็นพัน เป็นหลายพันนะ เป็นหมื่น แล้วคนบาดเจ็บมันก็เป็นหลายพัน เป็นหมื่นน่ะ ทั้งพระภิกษุ แม่ชี สามเณร ชาวพุทธ หรือแม้แต่คนที่นับถือศาสนาอื่น หมายความว่าพี่น้องชาวมุสลิม เขากำลังละหมาดในมัสยิดเขาเนี่ย มันก็เกิดแผ่นดินไหว ล้มตายกัน อย่างนี้ก็มี อันนี้ให้เห็นว่า ไม่ว่าคนเราจะนับถือศาสนาไหน ลัทธินิกายใดก็ตามแต่ มันก็มีทุกข์เป็นผลนะ ทุกข์เป็นผล แผ่นดินไหว ทุกประเทศต้องมีแผ่นดินไหว ทุกประเทศเจอภูเขาไฟระเบิด น้ำท่วม ไฟไหม้ มันมีด้วยกันทั้งนั้นแหละ เราจะต้องเอื้อเฟื้อกัน เพื่อให้เขาได้ความอบอุ่นใจ เหมือนกับว่าเราเอื้อเฟื้อแก่คนทุกชาติ ทุกศาสนา ทุกภาษา ทุกสีผิว ถ้าเขามา เมื่อเขาอยากจะได้มาปฏิบัติ เราต้องเอื้อเฟื้อเกื้อกูลเขา เนี่ย ญาติโยมก็เหมือนกัน ญาติโยมก็มีจิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ไม่ได้เอาอาหารการกินมาถวายเป็นเจ้าภาพเนี่ย เอื้อเฟื้อ แม้ว่าไม่ใช่ลูก ไม่ใช่หลาน ไม่ใช่ญาติมิตร ก็ต้องเอื้อเฟื้อกัน เอื้อเฟื้อเกื้อกูลกันเนี่ย ด้วยเมตตาจิตนะ เมตตาจิตจะเกิดขึ้น อันนี้ขอให้เรานั้นได้เพิ่มพูนฝึกฝนคุณธรรมคือเมตตาบารมีเนาะ ถ้าเราทำให้เป็นนิสัยก็มันจะได้เมตตาบารมี เหมือนกับบารมีมี 10 เนาะ ทานบารมีต้องทำทานให้มาก ไม่แยกแยะบุคคล สีผิววรรณะญาติมิตรอย่างนี้ ให้ทาน ศีลบารมีก็ต้องรักษาศีลไปถึงสรรพสัตว์ทั้งหลาย เนกขัมมะบารมีคือว่า เนกขัมมะเป็นแบบการถือบวช การออกจากกาม วิริยะบารมีใช้ข้อความเพียร ปัญญาบารมีความรู้ เพิ่มพูนความรู้ เพิ่มพูนความเพียร เพิ่มพูนความรู้ สัจจะบารมีต้องมีความจริงใจ จริงจัง มีสัจจะ ขันติบารมีต้องมีความอดทน แล้วก็อธิษฐานบารมีตั้งจิตให้มั่น แล้วก็เมตตาบารมีเนี่ย ความเมตตา อุเบกขาบารมีเป็นความปล่อยวาง ยุติธรรม เกื้อกูลสม่ำเสมอ เรียกว่าบารมี 10 เนี่ย ถ้าบารมี 10 เราทำให้มันยิ่งขึ้น เป็นอุปปารมี ถ้าทำให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้น เป็นปรมัตถบารมี พระโพธิสัตว์ที่ได้บำเพ็ญบารมีถึง 30 ทัศเนี่ย เป็นปรมัตถบารมี ท่านก็ได้สามารถเป็นพระพุทธเจ้าได้ ถ้าเป็นอุปปารมีก็เหมือนกับว่าเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าได้ ถ้าเป็นบารมี 10 อย่างธรรมดาก็เป็นพระอรหันตสาวกได้ นี่แหละ เราทั้งหลายเป็นทุกคนนี่ที่มาที่นี่ ได้ชื่อว่าเราได้สร้างบารมีมาแล้วนะ แต่ว่ามันระดับ แต่ละระดับสูง ระดับกลาง หรือระดับล่าง ถ้าระดับสูงมันก็แก่กล้า ระดับกลางมันก็ต้องเพิ่มพูน ระดับล่างก็ต้องปฏิบัติต่อไป เพราะเนี่ยผลของการปฏิบัติของเราจึงไม่เหมือนกันเนาะ ถ้าคนมีบารมีสูง มันก็ปฏิบัติได้ไว ถ้าบารมีปานกลางก็ต้องใส่ใจ เอาใจใส่กันหน่อย ถ้าระดับล่างก็ มันก็ประเภทนั้นแหละ ให้ปฏิบัติก็ไม่ปฏิบัติ ให้ทำก็ไม่ทำ อย่างเนี้ย ทำไม่ให้ดี อย่างเนี้ย มันก็มีความแตกต่างกันไป ฐานจิตนะ ฐานจิต ฐานความคิด ฐานสติปัญญา มันแตกต่างกัน อันนี้เราทั้งหลายได้มาปฏิบัติอันนี้ มาฝึกฝนอบรมปฏิบัติเนี่ย ก็จะทำให้สำนักเรา ประเทศชาติบ้านเมืองเรา หรือว่าโลกนี้ที่เราอยู่อาศัยนี้ ได้พบกับความสันติสุขนะ เอาละ เราทั้งหลายจะได้เจริญจิตตภาวนาเนาะ ก่อนที่เราจะแผ่บุญกุศลต่อไปนะ แล้วแผ่บุญกุศล แผ่เมต แผ่อธิษฐานจิตนะ Idaṃ dānakammaṃ nibbānapaccayo hotu no niccaṃ. Idaṃ sīlakammaṃ nibbānapaccayo hotu no niccaṃ. Idaṃ bhāvanākammaṃ nibbānapaccayo hotu no niccaṃ. Yaṅkiñci kusalaṃ kattabbaṃ kammaṃ sabbehi amhehi kataṃ puññaṃ no anumodantu suṇantu bhonto ye devā asmiṃ ṭhāne adhigatā dīghāyukā sadā hontu sabbe sattā sukhī attānaṃ pariharantu. Mātā pitā sukhitā hontu dukkhā pamuccantu. Sabbe ñātakā sukhitā hontu dukkhā pamuccantu. Sabbe aññātakā sukhitā hontu dukkhā pamuccantu. Sabbe pisā sabbe yakkhā sabbe petā sukhitā hontu dukkhā pamuccantu. Sabbe nakkhattā sukhitā hontu dukkhā pamuccantu. Sabbe devā sukhitā hontu dukkhā pamuccantu. Sabbe ācariyūpajjhāyā sukhitā hontu dukkhā pamuccantu. Sabbasampattiyo samijjhantu vo. ยังคุกเข่าวันทาหลวงพร้อมกัน Vandāmi buddhaṃ sabbameva dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi dhammaṃ sabbameva dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi saṅghaṃ sabbameva dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi garuṃ upajjhāyācariye sabbameva dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi kammaṭṭhānaṃ sabbameva dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi ārāme baddhasīmaṃ sabbameva dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi cetiyaṃ sabbaṃ sabbaṭṭhānesu patiṭṭhitā sarīradhātu mahābodhiṃ buddharūpaṃ sakalaṃ sadā nāgaloke devaloke brahmaloke jambudīpe laṅkādīpe sarīradhātuyo kesadhātuyo arahantadhātuyo cetiyaṃ gandhakuṭiṃ caturāsītisahasse dhammakkhandhe sabbesaṃ pādacetiyaṃ ahaṃ vandāmi sabbaso. Añjalī vandā abhivād. Añjalī vandā abhivād. Añjalī vandā abhivād. อัญชลี วันทา อัญชลี ขอนิมนต์พระภิกษุสงฆ์เจริญพรแม่ชีโยคี ก้มหมอบวันทาน้อยพระอาจารย์เจ้าคุณพร้อมกัน Sādhu vandāmi bhante, sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante, mayā kataṃ puññaṃ sāminā anumoditabbaṃ, sāminā kataṃ puññaṃ mayhaṃ dātabbaṃ, sādhu sādhu anumodāmi. Cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Sādhu sādhu sādhu. นิมนต์พระภิกษุสงฆ์คุกเข่ากราบพระอาจารย์เจ้าคุณพร้อมกัน แม่ชีโยคีกราบทีหลัง อัญชลี วันทา อภิวาท อัญชลี วันทา อภิวาท อัญชลี วันทา อภิวาท อัญชลี วันทา อัญชลี Añjalī vandā abhivād. Añjalī vandā abhivād. Añjalī vandā abhivād. Añjalī vandā añjalī. สาธุ ขออนุโมทนานะ เราไปปฏิบัติพักอิริยาบถก่อน เดี๋ยวเวียนเทียนต่อไป สาธุ สาธุ โยคีหญิงช่วยกันปิดหน้าต่างนะคะ ปิดพัดลมด้วย เก็บที่นั่งให้